Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Devran Rita Abdillah Sindusa dengan NIM 21SA1172 dari Prodi Informatika Universitas Amikom Purwokerto. Jadi di sini saya akan menunjukkan bagaimana cara mengclipping kabel LAN dengan straight dan juga cross. Mungkin kita langsung saja menuju ke tutorialnya. Langkah pertama sebelum kita melakukan crimping kabel adalah kita harus memotong kulit dari kabel tersebut sampai kabel dalam terlihat. Setelah terlihat, kita langsung susun kabel-kabel tersebut sesuai dengan urutan yang telah ditentukan. Untuk urutannya bisa dilihat di samping ya teman-teman. Setelah kabel sesuai dengan urutan, maka kita langsung saja luruskan dan kemudian kita potong menggunakan tang crimping. Setelah kita potong, kita letakkan pada konektor RJ45 sesuai dengan urutan dari pin 1 sampai yang terakhir. Setelah terpasang, kita kunci menggunakan tang crimping sampai kencang dan tidak lepas. Selanjutnya adalah mengclipping kabel cross. Sama seperti kabel straight, di kabel cross ini kita harus mengelupas kulit luar dari kabel dulu sampai kabel terlihat. Setelah itu kita sesuaikan dengan urutan kabel cross yang ada di samping.
Setelah urut, kita luruskan dan kemudian potong. Dan nanti setelah dipotong, kita masukkan ke konektor RJ45. Setelah itu kita kunci menggunakan tang crimping.